So, warum ist da gerade die Tür zugegangen? Aber egal. Ja, herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge von Sherlock Holmes Crimes and Punishments. Wir sind in der letzten Folge in die göttliche Gesellschaft eingestiegen, würde ich jetzt nicht sagen. Auf jeden Fall haben wir uns dort mal umgeschaut und es trifft eigentlich alles zu, dass die göttliche Gesellschaft in den Mord mit verwickelt ist. Aber das ist mir zu einfach irgendwie. Mal gucken, was sich jetzt hier noch alles daraus entwickelt. Und wir werden in der heutigen Folge erst einmal mit den Verdächtigen nochmal sprechen und sie mit unseren neuesten Erkenntnissen konfrontieren. Vor Dunes Tod. Can you tell me if you saw Mr. Montague Dunn on the day of his death? Yes, of course. I met him, and we went to see Albert, his son, at around 9:30. He appeared quite calm. Was machen Sie an dem Morgen? Oder was machen Sie an dem Morgen? What were you doing on the morning of the accident? After paying multiple visits to Albert, I had a little talk with Miss White. Then I returned to my desk to complete some paperwork. Suddenly I observed that Mr. Dunn was not feeling well, so I ran immediately to fetch Albert. I clearly remember that it was around 10:30. For I was late that morning. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. Der Tag von Dunes Tod. Your father's death does seem highly suspicious. What were your movements here on that day? Suspicious? Well, I was working in the seed house, taking care of Lysa something, or Lear Pontus, or... No, wait. These Latin names. And I spent so many hours trying to memorize them. Did you see your father that day? Yes. He came here with Mr. Hamish for his weekly visit. There was nothing unusual about that. And then? Nothing. They stepped out to the backyard. It was perhaps 20 minutes before 10 o'clock. Then about 10 minutes later, I saw my father heading for the dry tropics room while Mr. Hamish returned here. Was machten die anderen? And Mr. Hamish and Miss White, what were they both doing that morning? Mr. Hamish visited me a couple of times. I also saw him returning from talking with Miss White, and that was at 10 minutes past 10. But then he ran back here to me to tell me that my father was feeling unwell. We hurried across to the water lily room, and I found my father lying dead on the floor. Oh, my God. Thank you, young man. We shall see you again soon. Ich bin ja fast mit den Drohungen, Sherlock. Ich denke, er ist nicht unbedingt der Täter. Das ist zumindest meine jetzige Vermutung. Ich hoffe, dass ich hier alle Hinweise gefunden habe. Der Tag von Dunes Tod. Can you tell me what Mr. Dunn was doing upon the day of his death? I can, but there is nothing very special to say. I was in the laboratory when I saw Mr. Dunn heading towards me. Tuesday is the day of his weekly visit. It was supposed to be at 9, but he was 10 minutes late, as usual. And then? Well, he came in to say good morning. Then I saw him spend 2 or 3 minutes by the plants outside the laboratory. After that, he ran out in the direction of the nursery, where Mr. Hamish was working. He was always in a rush during the inspection, you see. I would pity anyone who stood in his way. Zeitpunkt seines Todes. And that was the last time you saw him? Yes. I stayed in the laboratory until 20 minutes to 11, when I heard the cries of Albert and Mr. Hamish from the large glass house. I joined them as soon as I could, for I knew that something must be very wrong. What exactly were you doing in the laboratory? I was recording an experiment for my thesis. I only stopped my work once when Mr. Hamish visited me briefly around 10 o'clock. Ihre Aufzeichnungen? You say you were recording an experiment when the tragedy occurred. Might I listen to the roll? Certainly. Please do. You will find it in the laboratory. It is number 320. Okay. Im Thank you, Labor. miss.
Einige Zeit später. Everyone has gone, Holmes. The way is clear. Das haben wir doch schon. Ach so. Da war hier bestimmt. Die Büste wurde umgestoßen und dann hier. Ach so. Oh. Ups. Ja, ne? When Montague Dunn was standing close by the plants, the caterpillars were released and caused the deadly spores to activate. Panicking, and likely already half asphyxiated, Montague Dunn started back and knocked over the bust. He rushed to the door, but it was locked. He had to force it open with his shoulder. We already know the outcome. Montague Dunn collapsed and died not far from the pool. Well, it is time to perform our experiment on the ventilation system. Okay. The caterpillars could only fall from the ventilation duct. Our caterpillars are in place. I'll activate the ventilation system so that they fall down. Watson, stay here and observe. All right, Holmes. These windows were perfectly cleaned. The Wie mache ich das denn jetzt am dümmsten? So. Na, war das nicht hier dieser... Also ist doch ein Vogel. Oh, nein. Okay, warte. Mach ich dort hin. Und dorthin. Und dorthin. Aber die Raupen müssen ja erstmal dorthin gekrochen sein, ne? From here, we are unable to see the interior of the Colonial Collection Room. Haben wir hier. Ventilator. Ja, dort wollte ich. Before starting the engine, Achso, Power. the Ja. power is on. The engine cannot. The engine has started. Achso, nein. The ventilation system is working.
Müssen nur die Raupen irgendwie einlegen. Excellent. This ventilation fan is working. Let us see if I can activate the other one. This is one of the outlets of the ventilation system. Mhm. From here, Haben wir hier noch irgendwo eins? Da. before I activate the fan, I need to check if the interior... We can see the interior of the Colonial Collection Room from this window. Perfect. Now I just need to find Watson to check the result. It works perfectly, Holmes. Bravo. Now, if you could just help me to get rid of these caterpillars. Perfect. Now we know how the murder of Montague Dunn was carried out, by activating both Albert's and Mr. Hamish's fans. But only from Mr. Hamish's workplace would it be possible to see when Montague Dunn entered the Colonial Collection Room. Der Belüftungssystem wurde genutzt, tödliche Präzision, ja. Martin Hamish hatte die Gelegenheit, die tödlichen Pflanzen im Kolonialhaus zu stimulieren. Als Biologe hätte er genau gewusst, wie das zu bewerkstelligen ist. Hamish ist schuldig. Martin Hamish könnte der Täter sein. Er hatte die Gelegenheit, die Pflanzen in der göttlichen Gesellschaft zu stehen und sie von seinem Arbeitsplatz aus zu stimulieren und unmittelbar nachdem er Montague Dunn im Kolonialhaus eingeschlossen hat. Ist doch verhaften lassen. Ist es Hamish? Irgendwas fehlt. Irgendwas fehlt. Let's go to Scotland Yard. Es ist wirklich so Ich kann mir jetzt nicht vorstellen, dass es so einfach ist. Aber dann machen wir es einfach jetzt mal so. Kennen wir uns? Ist es Cairns? Nee, das wird zu alt für ihn. Ach so, das waren Duns. Das haben wir schon durchgeführt. Inspector, I believe that Martin Hamish is guilty of the murder of Montague Dunn. Aha! I knew it. I'll send the lads around to arrest him. Very good. I shall wait to hear from you. Bin ich mal gespannt. Also ich kann mir jetzt nicht vorstellen, dass es so einfach ist. Also... Irgendwas muss jetzt noch kommen. Inspector, I came here as quickly as I could. Martin Hamish is in the large glass house. There's no need to hurry. Och, Tobi ist immer noch hier. Haben wir den vergessen mitzunehmen? Tobi! Nee. Watson? Ach so, ja.
verstehe einer die Männer. Holmes, my God! Yes. We found him like that. Our messing around with the ventilation system didn't go unnoticed. Mr. Hamish realized that we knew. Inspector, could you arrange the body, please? I should like to examine it. Wusste doch, dass noch irgendwas kommt. The mark around the neck is very visible. He died instantly. Martin Hamishs Brief. Mein Leben ist mittlerweile die Hölle. Es ist nicht zu ertragen. Dune hat es verdient zu sterben, aber ich kann es mir nicht verzeihen, dass sein Blut an meinen Händen klebt. Wir von der Familie Hamish sind immer Opfer unserer Umstände geworden und ich selbst bilde da keine Ausnahme. Ich muss für meine Sünden büßen und das werde ich hier und jetzt tun. Lebt wohl. Hamishs Geständnis. Füße. Linker Holmes, Fuß. his left shoe is unique. This anomaly is often a characteristic of... A club foot. Bravo, Watson. That is the key element of this case. Ist er das? Oh Gott. Durch den Doppelabsatz von Martin Hamishs linken Fuß zeigt, dass er an einem Klumpfuß und einer Tipi-Somatratrin liegt. Martin Hamish konnte aufgrund der Tibat an seinem Klumpfuß nicht rennen. Von daher sollten wir herausfinden, ob er genug Zeit gehabt hätte, die Tür zum Kolonialhaus abzuschließen und das Belüftungssystem zu aktivieren. Hat er vielleicht einen Komplizen? Mit Lestrade reden und unterhalten sie sich mit Lestrade über die neuen Hinweise, die sie an Martin Hamish Leiche gefunden haben. Something about this rings very oddly. Why do you say that, Mr. Holmes? Why? Because of Mr. Hamish's club foot. Oh, I deserve to be kicked from here to Charing Cross. I should have noticed it. But, Mr. Holmes, I can't see why. No, I don't suppose you do. You must recall that Mr. Dunn was locked inside the Colonial Collection Room by the murderer. If it was Mr. Hamish, he would have had to run up to his workplace to trigger the fan situated above it, taking into consideration the condition of his foot. Well, it is still possible. Perhaps, but it is rather strange that such a person as Mr. Hamish decided to base his plan on the speed of his gait. You mean to say that somebody helped him? So the suicide is questionable? Correct. Mr. Hamish accuses only himself in his letter, and so the investigation stops. Possibly an accomplice, then? That idea had not occurred to me, Mr. Holmes. I have another idea, Inspector. Thanks to the testimony that we have collected, we are able to rebuild the events as they took place that day. With a timeline, such as we did in the Jack the Ripper case. Precisely. Yay! The map at Timeline! the entrance of Kew Gardens should help us with our timeline. Let us analyze the facts and statements so that we may recreate the events of that morning. Martin und Monika trafen sich gegen 9:30 mit Albert gegen 9:30. Und ca. 20 vor 10 ging Hamish und Montague in den Hinterhof. Nach 10 Minuten setzte Dune zur Inspektion vor, damit trat das Wissen und Hamish zurück ins Zarthaus. Vor 10 müsste das sein, oder? Martin Hamish hatte um 10 Uhr eine Unterredung mit Miss White. Miss White hielt sich bis 45.
Bis 10:40 Uhr. So. Hamish lief sofort so, als es alles nicht gut ging. Das war gegen 10:30. Albert hielt sich den ganzen Morgen im Saal um 10:10, sah wie Hamish also nicht mehr weiter. Albert hielt sich den ganzen Morgen. Nicht? Achso, abspielen. Let us summarize. Montague Dunn was poisoned inside the Colonial Collection Room. He forced open the door, which means that someone locked him inside there at 10:20. Martin Hamish was last seen at 10:10. This means that he has approximately 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room. Given that he was club-footed, it is doubtful. Albert also has 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room, which is quite enough time. Miss White was last seen at 10 o'clock, which means that she had approximately 20 minutes to lock the door. More than enough time. Perfect, Watson. Now, let us ascertain who assisted Martin Hamish in killing Montague Dunn. White White hatte Zeit, White hatte 20 Minuten Zeit. Also wäre genügend Zeit gewesen, um Montague Dunn einzusperren. Sie hätte die Tür abschließen, Martin Hamish Bescheid geben können, damit dieser diese Belohnung aktivieren konnte. Stimmt. Hammond und Arbeitszeit-Achse. Aber kein Komplize, Martin Hamish und Albert sind keine Komplizen. Ja, wahrscheinlich eher sie. Warte. Müssen wir noch irgendwas machen? Okay, wir müssen jetzt den Täter festsetzen. White ist eine Komplizin. Margaret White war Martin Hamish Komplizin bei dem Mord an Montague Dunn. Ihre berufliche Ambitionen und ihre persönliche gesellschaftliche Situation hatten unter ihrer Trennung von Dunn gelitten. Ich würde sagen, wir haben so viel Gnade walten lassen. Dann machen wir es auch bei Miss White. Und dann gucken wir mal, ob wir richtig lagen. But Holmes, how can you be certain that we'll find Miss White here? It is obvious, Watson. Just use your brain. I am using it. I do use it. Now that the rope has tightened around Martin Hamish, Miss White must act to erase all traces of her implication. After the suicide of her accomplice, there is one final trace remaining: the deadly plants of the Divine Syndicate. She will be there. Very good. Shall we go? Just one moment. Now listen to me, Watson. I shall see her alone. You will conceal yourself behind her, quietly. Whatever are you planning? Nothing spectacular. The impulses of women have always been a mystery to me. But she is a bold one, and so we must be cautious. All right. You can count on me, Holmes. Mr. Holmes, good day to you. You do not seem surprised, Miss White. Well, I was expecting you. Not for too long, I believe. So please tell me, as it is still unclear, who planned the murder? Was it you? You were wrong, Mr. Holmes.
It was Martin Hamish, then. You managed to convince him to take on a more prominent role. You could not be further from the truth. You think that you can fool me? You don't care what I think. I am not blaming you, Miss White. You are a young and brilliant woman, trapped in a dull and hostile world. Life has never been easy, men in particular. You... It is hopeless. Indeed. Well, it may be true that I cannot yet change the world, but I can spare your life. My life. There is nothing left to save. I have lost everything. Do you hear me? Everything! And you were just like all the others. You would abuse and take advantage of a vulnerable woman. I hardly think so. Now just listen to me. I've tried so hard, but I have had enough. Miss White, no! I beg you not to do this, Miss White. Don't come any closer. Please remain calm. We can help you. Not one step further. Don't try to stop me. Stop this foolishness. You cannot truly want to die. No, it's too late. Nein! This is tragic, Holmes. Are you able to do anything? I'm afraid not. The poison has been fulgurating. Ich hatte nicht mehr genug Zeit. Child. Okay, wir machen das nochmal. Ich will sie retten. Aber wir haben es richtig gehabt. Das ist auch schon mal cool. Ach Mann. Ich war wirklich, ihr habt's gesehen, okay, ich muss dann einfach wahrscheinlich klicken. But Holmes, So. Kann ich auch überspringen, bitte? So. So. Ganz energisch und den Kopf schütteln. Tun Sie das nicht? I beg you not to do this, Miss White. Don't come any closer. Muss ich halt B drücken, das ist die Frage. We can help you. Das Not kommt one immer step B. further. Don't try to stop me. Stop this foolishness. Warte, You ja, cannot jetzt kommt's truly gleich. want to die. No, it's too late. Warte. Warte. I'm ready. Well done, Watson. Hey. She was not faking. Miss White, you have no right to take your own life. Dr. Watson? Did you just save me? Or worse? Haben wir sie zum Glück jetzt gerettet. Wäre doch mal interessant zu wissen, wie es weitergegangen ist mit ihrem Leben. Miss White war ein Opfer der Gesellschaft, eine verzweifelte Frau, die sich mit reichen Männern einlassen musste. Als du und sie fallen ließ, bedeutet es das Ende für sie. Der Mord an ihm, den sie zusammen mit Martin Hamish übte, war eine reine Verzweiflungstat. Sie war diejenige, die die Tür zum Kolonialhaus abschloss, nachdem unmittelbar vor Hamish die Raupen freigesetzt hatte. Solch ein Schicksal hat sie nicht verdient. Und da würde ich sagen, Gott, das ist gerade laut, dass wir uns in der nächsten Folge wiedersehen werden, wenn wir den 5. oder 6. Fall beginnen werden. Und es müsste, glaube ich, rein theoretisch der letzte Fall sein. Und
Und dann bin ich mal ganz gespannt, was uns dort erwarten wird. Und ich muss sagen, die Musik ist on point. Die gefällt mir 1000-mal besser als im Testament von Sherlock Holmes. Also was sie sich dabei gedacht haben, wahrscheinlich gar nichts. Weil hier wäre jetzt die ganze Zeit Actionmusik gelaufen und nicht dieses asiatische Musikstück. Ja, da bin ich froh, dass sie wirklich hier die Musik on point programmiert haben. Und ja, dann hoffe ich, dass wir zur nächsten Folge dann wiedersehen werden und natürlich, dass euch die heutige Folge gefallen hat.